lo hi. Gen ding sa ding hi a, halleluiah. Khat veivei bel kim le pam hangin ah tua ka gen khak aw, kisik sing ka maizum si ci thei hi a, ahi hangin ah Topa min phatna Pasian thu ah maizum lo in ah phat ziazia gen ziazia ding hi hang. Amen. Khat le tu in ah suakta takin ah kuan na la inla, na khutkhuang no le na vik inla, tha na la khol inla, Topa min phat ziazia ni. Hehpihna tawh. Topa min le ama thu ah ka maizum ngei kei ding. Ama thu le a si zo thei hi. Upna kei tung a hong piakna, a thu um leng lungdawp theihna, bangci bang hiam thei ken. Ahi hang ka uppa ka thei hi, amah muanhuai hi, ken ka thei zo hi. Amah tung ka piaksate zong kem zo ding hi tua ni dong. Kha Siangtho in mi lungsim ei mawhna hong phawksak thei. Jesu hong umsak, umsak thei, bangci bang hiam thei ken. Ahi hang ka uppa ka thei hi, amah muanhuai hi, ken ka thei zo hi. Amah tung ka piaksate zong kem zo ding hi tua ni dong. Topa mai ken ka mu mah in, a pha a sia tua ding. Gentheihna ding, nopsakna ding, bang ka sunsia thei ken. Ahi hang ka uppa ka thei hi, amah muanhuai hi, ken ka thei zo hi. Amah tung ka piaksate zong kem zo ding hi tua ni dong. A le khat sa lai ni in ah, vantungah i Pa in a hong itna, mate, hong it Topa min phat in ah, Topa ko zong kong it kik uh hi, ci in ah Topa min phat ni. Vantungah i Pa in a hong itna, hong piak Lai Siangtho sungah hong gen ta. Lai Siangtho sungah tun ka ngai pa pen, Jesu in kei hong itna mah hi pen. Jesu in hong it man ka nuam pah hi. Kei hong it hi, kei hong it hi. Jesu in hong it man ka nuam pah hi. Kei nangawn hong it hi. Amah mangngilh in ka taisan hangin, hong it lailai ka mangthang hangin, Jesu in hong it ken ka phawk kik a, amah ang sung ka delh kik vingveng a. Jesu in hong it man ka nuam pah hi. Kei hong it hi, kei hong it hi. Jesu in hong it man ka nuam pah hi. Kei nangawn hong it hi. A phatna teng tawh a mai ka mute, la khat bek sa thei ding hong kici leh, bang la ka sa zaw diam, hilh lo a dam. Jesu in kei hong it pian dang lua sam. Jesu in hong it man ka nuam pah hi. Kei hong it hi, kei hong it hi. Jesu in hong it man ka nuam pah hi. Kei nangawn hong it hi. Jesu in hong it a, kei zong ka it hi. Ka kha hehpih in tan ding hong kung hi. Hong it manin singlamteh tung si a, tua hi ciang hong it takpi hi ta. Jesu in hong it man ka nuam pah hi. Kei hong it hi, kei hong it hi. Jesu hong it man ka nuam pah hi. Kei nangawn hong it hi. Tim sung sa ni. Dai dide, dai dide, O King khat kisa. Dai dide in ciamte a thu ngai inla. Paikhian, khian, paikhian, khian Topa, hia om hi. Paikhian, khian, paikhian, khian amah hong sam hi. Pa tung minthanna om hen, Tapa tung le Kha Siangtho tung a zong. Piancil lai le tuhun bangin a tawntungin hih leitung om den ding hi. Amen. Amen. Vantung a om ko teng biak Topa Pasian, tuni biakpiakna a kipat a laizang a tawp dong nangman hong ompih in. Na maineu kong kunpih uh, ka mawhkhelhnate hong maisak in. Tuni in lasa ding la tawh phatna ahi zongin, thu tawh phatna ahi zongin, na kammal pulak khiatna ahi zongin, nangma min tawh a kivaihawm khempeuh, nangma min tawh kisem ding khempeuh, na sathau nong nilhsak ding deih in Jesu min tawh hong ki-ap ung ko teng biak Pa Pasian. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Tuni-in Topa a Sabbath siangtho ni-in a biakinn sung dong hong tun i biak Pasian in minthanna le pahtawina ngah tawntung ta hen. Eite ut thu a biakinn kitung hi lo a, Topa hehpihna hang bek ahih manin ah, biakinn hong tung nuam mahmah i pawlpi sung a dam lo khat le nih kiom a, tuni-in nang le kei biakinn na tun theihna hang pen Topa hehpihna hang vilvel ahih manin ah Topa tung lungdam ko ding hi hang. Na lungdam theih kei leh Topa kiang, Topa aw, a lungdam thei lungtang hong guan ci-a thu na nget ding hi. Tuni-in biakinn hong pai thei lo, pongman kihawm tangtang pawlkhat hong pai thei lo, tua pen dam lohna hang hi ding ahih manin ah thu ngetsak ding hi hang ci-in ah kipulak nuam hang ei. Mi tampi takin ah vai tuamtuam tawh, nasep vai ahi zong leitung vai tuamtuam tawh biakinn hong zuan lo laitakin nang le kei in biakinn zuan in ah ei lam pan i hih theih ciang Topa maipha zongah i kineihna, i hamphatna pen a thakin pulak phapha nuam hang. Mi tampi takte a nungta Pasian thei loin a hun neih khempeuh amau deih bangbangin a zat laitakin tuni-in nang le ken Topa tawh zangkhawm kha, ei hong it mahmah pa tawh zangkhawm kha cih pen i hamphatna lianpen ahih manin ah tua pa phat loin om thei lo hi hang. Tuni-in hih lai munah chairman sem ding zong nungkal a kiseh pen, Elder Pa Khup hi kha ding a, damlohna hang tawh hong kihel thei lo ahih manin ah, ama ading ahi zongin hong kikhawm lo te ading thungetna tawh phawk ni cih hong gen phapha ning in ah, i pawlpi sungah a lungdam huai mahmah thu tampi hong piang toto a, ci-in ah leitung hun nunung tawh kizui-in khanlawhna kilunggulh mahmah in ah, Topa Jesu in bel nungak siangtho 10 lakah nga ci ven ah, tuni bang zan tawntung i pawlpi sungah nupi siangtho nga in thu a ngen ngiat hi. Topa minthang ngiat ta hen. Nupi siangtho ka cih cianga Topa kiang i lungsim khempeuh i piak nak le a kisiangtho hi ziau hi. Topa minthanna hong tensak ta hen. Topa i piak kei le a kinin hi a, i lungsim khempeuh suahkhia, Topa i ap leh Topa in ama puanpakte ei hong silhsak ding a, midek hong tangsak ngiat ding hi ci-in ah i pulak nuam hi. Nung ni thum sung thu ka nget uh cianga thungetpih lawmte bangin ah, i bilte na kipiaksak leh hih tengah nisimin thu ngenngen le ut liang ve hang aw kici liang in ah, hih i pawlpi pan pen tun thu hong kingen toto ding mah tawh. Tua thungente pen zan pen khawl sawm nawn lo hi ung. Hun ka ngah nak uh leh, hiah, tuni hong kikhawm thei lo palian bang pen ni thum antang thunget pen thum vei peuhmah zang dia ci ngiat hi in ah, khat vei kizo khin in. Kei lungsim ah hong lut pen bang hiam cih leh, Pentecost ni-in ni 10 tak thu ngenna a ngak uh teh, Kha Siangtho le a vangliatna hong kibuak ahih leh, ei zong Pasian thu sin dingin khat vei teitei ni 10 ngen ding cih ka lungsim suak den kei in ah, Topa in hun lemsak khat teh tua pen piang ding hi cih um mahmah hi ing. Topa cihte en sin to pahpah ding maw? Tua pen i sungah bangci dia, a thu beka a thei hi lo in ah, i nuntakna tawh hong sin un a ci itna Pasian kiang sin dih hiang ci-in ah, a masa in tua teng pulak samsam in ah, tuni in ah, hun paizia ding themcik gen ning in ah. Eite ading a huam thu hong ngetsak ding pen Elder Pa Kap Pi hi in ah, ama hong pai ma-in mai hun sehna themcik, mai hun sehna om kei in ah, health ten ah a vek a tavuan la ding ahih ciangin, tuni a i kihop man dikdek ciang i biakinn sung tansin hong bawlsak dinga a kiseh pen Pa Kim Bite innkuan, Pa Thang Khekte innkuan, Pa Ha Liante innkuan ci-in a kiciamteh ahih manin ah, Jesu min tawh tua a kiseh teng in ah hong sepsak ding ahih manin ah, amau tungah lungdam thu i puak hi. Topa in amaute a khut a khete uh Topa minin, Topa in ama minthanna dingin zasak ngiat ta hen. Tu-in ah tuni eite Topa kammal tawh tha hong pia ding Elder Pipa Sia Kim Pu i Lai Siangtho teelna mun hong sim ning in ah, bang sungah kimu thei hiam cih leh, Thessalonika masa a lian 4 a neu 14 sungah, Jesu si-in thokik hi ci-in i up mah bangin, Pasian in Jesu hong pai kik ciangin amah umin a si mite zong hong tonpih ding hi, ci-in i um hi. I simkhia Topa kammal bang ngeingei in ah, Topa hong kum kik ni ciangin ah, a si khinte Topa in hong thosak ding a, Topa tawh van a mang, a vantungah a kahto khawm dingin hih Topa kammal kong sim a za a ngai mi khempeuh Topa in thupha hong pia suk ta hen. Tu-in ah thunget, i pawlpi adingin kitangsam a sak bangbang a huam thungetna hong nei dingin ah Elder Kap Pi a sam hi ni, amah hunte amah ap hi ni. Ken bel gamdaihna deih masa ngei guai maw? Nu le paten i tate tawh i tutkhop leh i tate pausak kei phot ni ei. I vekpi in dai ni ei. Cell phone neiten na cell phone uh na en kei vo. A zi pawng lut ken ci ei. In Biakinn sung pen zahtak himhim phot ding. Topa zahtak mite in biakinn sung zahtak ding. Zomite pen biakinn sungah gen ding hau nam pawl hi ve. Thungen ding, Pasian tawh kiho ding i hih manin ah leitung vai khempeuh nusia phot ding hi hang. Halleluiah. Nu le pate na tate uh na tut leh, tawh na tut khop leh na daisak vo. Ken ka gen sang no gen zo leu cin mang zo ding. Khangnote in ah, a nunggual lamah tu khangnote in zong na cellphone uh nen kei phot vo, hehpihna tawh. Topa i zahtakna le maw. In lungdam ei. In tuni a huam thunget ding pen kei bek hong hi kei ni in ah, nidang tawh a kibang lo khat in ah thunget khop ding khat hong gel ing. A masa in ah, tu laitakin ah tuni hong kikhawm thei lo i pawlpi sungah zong damlo hon khat om maw. Damlo hon khat om in ah, tuni pen i thunget dan ken nam khat hong ngen ding, hih lam group ten nam khat ngen ding, hih lam group ten nam khat ngen ding. I vekpi a ngen khawm zihziah ding, ken a tawpna hong khum ding maw. In tua hi tak ciangin ah ken thungetna hong pulak ning in ah, mipi pan hong sam nawn kei ning in ah, hih lam group ten tu laitakah i pawlpi sungah a damlo teng khempeuh a ding a ngetsak ding, hih lam group ten maw. Hih lam group ten ah pawlpi sungah nu le pa khempeuh, khangnote hel lo ding. Nu le pa khempeuh pen Topa Kha Siangtho in hong ompih ngiat nading. Nu le pa khempeuh Topa Kha Siangtho makaihna tawh i inn sungah i zi, i tate, innkuanpihte a makaih ngiat nading a, hih group teng khempeuh in ah nu le pate a dingin ah Topa Kha Siangtho makaihna thu ngetsak ngiat ding. Hih group in ah pawlpi sungah damlo khempeuh, pawlpi sungah damlo kei zak ciangciangah Elder Khupi zong damlo, Awng Boi zong damlo, Mung Tawng zong damlo, Sia Khente nupa hong mu kha ngei, amau zong thu ngetsak ni. Tua ciang Elder Go Khente nupa hong mu kha ngei, amau zong thu ngetsak ni. Tua khit ciangin ah damlo Nu Piang nute a ding zong thu ngetsak ni. Tua khit tak ciangin ah Pu Muan a ding zong thu ngetsak ni. Tua khit ciangin ah Pa Zam Thangte innkuan a ding zong thu ngetsak ni. Tua khit ciangin ah kua om lai le, a min ka lawh khak loh, damlo. Pu Thang a ding, ka pa ding zong thu ngetsak ni, hih group lam teng khempeuh maw taw. Tua lo a dang a damlo kua om lai ding i phawk khak loh. Sasan zong damlo, Sasan a ding zong thu ngetsak ni. Tua lo a dang kua om lai ding. Mangnu, Nu Mangnu zong a kawng na maw taw cih khat. Tua a ding zong thu ngetsak ni. Hehpihna tawh hih teng khempeuh pen hih lam group in ah hong phawksak un la, damlo teng khempeuh a dingin ah hih group in ah thungetna ah hong helsak un la, hih group teng khempeuh in ah Zomi SDA Tulsa pawlpi sunga nu le pate khempeuh, innkuan sung khempeuh Topa Kha Siangtho in hong makaih nading. Ken bang hong ngen ding ka hi hiam cih leh, tu laitak khangno December kha sunga khangno min tawh evangelist project a kinei pen bang hiam cih leh, tamveipi i gen sasa banah gen toto kik ni in ah, Topa in hong phal leh, Topa thukimpihna om leh, December kha sungin ah evangelist, youth evangelist khat, training khat nasia taka kisuai. In tua tengah Topa in na khempeuh hong makaihsak nading. A kisap leh zong pawlpi tungah zong donation kingen lai ding. In ah Pasian thu gen ding, Pasian min phat ding. Tua khit ciangin ah homeless te tungah donation piak zawh pia dingin ah, mi 100 tungah donation piak zawh nadinga tua project kinei khangnoten. Tua munah Topa Kha Siangtho, Pasian, Topa kepna om lo a bangmah tangtung lo ding ahih manin ah, tua pen Topa in hong ompih nading a ken tua ngiat hong ngen ding. Tua khit ciang, tu laitak Zomi SDA pawlpi a diakin ah ei ci huam en leng US gam Zomi SDA pawlpi teng khempeuh ah khangno le uham kikal ah gap lianpi khat om. Ahih manin ah khangnote bang hang biakinn hong tung lo hiam cih leh a hang om ahi ve. En khangnote piangthak lo sa lo, a piangthak lo a en kawk den hi lo. Uhamte piangthak lo lua. Uhamte in Kha Siangtho makaihna nei lo lua ahih cianga, tua hanga khangnote i thalawpna dia Pasian nasepna kihel lo cih pen tampi tak mu semsem ing. Tuate a ding ken thu ngen ding. Tua ci-in ah tuni-in ah i vekpi-in ah, pawlpi mi khempeuh i vekpi-in ah Topa zahtak tawh dingto ding, khukding lo ding vetsa hi ve. Dingto ni-in ah, hih lam group in ah a gingkhia in hong ngen ziahziah un la, hih lam group in ah zong a gingkhia mah in hong ngen ziahziah un la, tua i thunget ding teng khempeuh i vekpi-in ah nget thak in a ngen khawm ni maw taw, ci tua Jesu min tawh hong cial nuam ing. Itna, hehpihna, minthanna tawh a kidim a vanglian kong biak Topa Pasian, Topa aw, kal khat sung tawntung ka hawh ka ciahnate uh ah, ka sep ka bawlnate uh ah nangman nong ompih a, tuni-in ah nangmah piangsakpa na hihna, a man Pasian na hihna, Topa na ciaptehna ni-in ah, thupha na piak ni nangma Sabbath ni-in ah, hih na biakbuk sungah nangma min hong phat thei ding, nangma tungah lungdam hong puak thei ding le nangma tungah Topa, dam lote in damna ka ngah theih nading uh, lungkhamte in lungnopna ka ngah theih nading uh, a cimawhte in cih theihna ka ngah theih nading uh, Topa, tuni-in ah ka lungsim, ka pumpi khempeuh uh nangma tungah kong ki-ap uh hi. Tuni-in ah Topa aw, pawlpi bup in ah, pawlpi mi sungah a dam lote ading, nu le pate ading le Topa khangnote geelna kipan nakpi takin kong ki-ap uh hi. A diakin ah Topa, tuni-in ah kei mahmah in nangma phalna om a ahih leh, tu kha sungin ah hih na pawlpi khangnote i makaihna tawh Community Evangelist Project khat ka nei uh hi. Topa aw, hih project zong nangma ompihna, nangma panpihna le nangma Kha Siangtho makaihna om loin hih ngimna geelna khempeuh tangtung lo ding ahih manin, hih ka ngimna, ka geelna khempeuh Topa aw, nangma tungah kong puak uh hi. Topa, nong phal leh khangno sung pan nangma nasep nadingin a kipiakhia nuam khempeuh tawh lamgei-a om ka sanggamte kiang uah Topa, nangma thu tangkona, pawlpi mite sung pan le Topa, piakkhiat zawhzah piakhia in ah, hih December hun sungin ah Topa, nangma nasep nadingin ah project ka nei uh hi. Topa aw, hihte nangma phalna om loin bangmah tangtung lo ding ahih manin nangma khut sungah kong ki-ap uh hi. Tham loin nong phal leh thong sungte ah Topa permit ngenin, nangma thu tangkona le nangma itna genkhiat ding zong geelna ka nei uh hi. Nong hehpihna tawh tuate hong tonpih inla, nangma Kha Siangtho in hong makaihsak lai ta in. Topa aw, a hang tuamtuam tawh ka gam uh haksatna hangin ah US gam nuamnuam takin nong tungsak a, hih tengah innkuan hitaleh, single hitaleh, na pawlpi mite tampi tak nong tun a, Topa aw, khangno ka tanu ka tapate uh tawh zong nuam takin nong omsak manin na tungah lungdam thu kong puak uh hi. Topa, ahi zongin khangthak hunah nangma nasepna ah, nangma thuman tangkona ah, nidanga ka zat ngeih uh, nidanga ka zat dan uh, nidanga ka gen dan uh tawh hong kibang nawn loin, ahi zongin khangnote in ah nangma nasep nadingin ah, nangma piak talent le nangma hopihna tawh evangelist sep dan ding a tuamtuam, lampi tuamtuam hong hongkhia in, khat veivei ko uhamte in inn lama ka muhna bek uh a mana ngaihsunin, inn lama ka muhna bek uh taktukin, ngawng khauhin, lungkhauhin, khangnote Pasian nasep nadingin bang lampi om ding hiam cih lunggulhna nei loin, ko muhna bek muhna kisa in, ko theihna bek theihna kisa in, ngawng khauhin ka om tak ciangun, ka khangnote un Topa, nangma nasep nadingah ma phu zo lo ahih manin biakinn hong tun lo lawh hi. Topa aw, khat veivei ko uhamte, nu le pate zong ko i thanemna, ko i kisapna kimu lopi-in, ka khangnote uh piangthak lo, nangmah hong don lo bang kekin, ko mawhna kimu loin, ko khialhna kimu loin, ka khangnote bekbek tungah mawhlawh ka puasak uh hi. Topa, nong hehpihna tawh Ko U Hamte nu le pate ka kha mit uh hong honsak inla, nong hehpihna tawh a hun zui-in na zat khangnote, nangmah nasep nading a kipiakhia nuam khangnote hong zatsak in. Ka ngawng khauhna uh Topa, ka lungtang khauhna uh, nangman sanem bangin a nem lungtang hong guan inla, na pawlpi sungah Topa khangnote hong zatsak semsem lai ta in. Topa aw, nangma nasep nadingin a daltan ka ngaihsutna uh a hoih lo, ka lungtang khauhna uh, ka ngawng khauhnate uh le khangnote nangma nasep nadingin telsiam lohnate, hih teltalnate, tua lungsim khempeuh hong sat maisak inla, khangnote le U Hamte kikalah kitelsiamna, khat le khat kisupportna, khat le khat kipanpih nopnate om theih nadingin na pawlpi nangmah thupha hong pia semsem lai ta in. Topa aw, nangmah Kha Siangtho kisam hi ung. Nangmah Kha Siangtho makaihna om loin nangmah nasepna bangmah cih hunin tangtung lo dinga, mapai lo ding hi. Topa Kha Siangtho aw, tuni-in na pawlpi sungah nangmah Kha Siangtho in kote hong makaihsak inla, innkuan kimah, a diakin Zomi SDA Tulsa pawlpi innkuan kimah Topa Kha Siangtho aw, nangmah hong teng inla, nu le pate mahmah in nangma thu lunggulhin, nangma nasepna thalawpin, ka tate uh nangma nasep nadingah a thapia, a sawl, a panpih dingin nu le pate mahmah nangman na Kha Siangtho ka lungsimte hong lawnsak lai ta in. Leitung hun sia mahmah ta in, ka Topa Jesu vantung a kahto ma-in a genkholhnate tampi tak tangtung ta a, ka Topa Jesu nihveina hong kum nading nai mahmah ta a, ahi zongin nu le pate in tuate ka don kei uh hi. Ka khangnote un nangmah na sep nuamin a daltan ko nu le pa U Hamte mah ka hihpi pen uh hi. Topa, nong hehpihna tawh nangmah Kha Siangtho in kote hong khel pha inla, ka ngaihsutna man lo khempeuh nangmah hong hepkhiatsak inla, nong hehpihna tawh U Hamte le khangnote nangmah na semkhawm ziahziah in, khamangthang tampi takte in Topa, kote tung panin nangmah khuavak danna mu-in, nangmah itnate a telzawk semsem theih nadingin, tuni-in Topa, Zomi SDA Tulsa pawlpite a thakin kote hong puahpha lai ta in. Tuni-in Topa aw, pawlpi bup in kong thu kong ngetnate uh, damlote ading hitaleh, nu le pate ading hitaleh, khangnote ading ngimna gelna khempeuh, Topa aw, tuni-in nangmah khut sungah kong ap uh hi. Ka theih loh uh lunggim singim mi zong om ding hi. Lunggim singim mite lungnopna suahtakna thupha hong pia inla, mimal lungkhamna nei a, kuamah theihsak ngam loh lungsim vangik a puakhate zong nangman hong mu na hih manin tuate adingin tu mahmah in nangmah Kha Siangtho lungsim suahtakna thupha hong piasuk lai ta in. Topa aw, tuni-in ka lunggulhna khempeuh le nangmah Kha Siangtho makaihna lunggulhin nangmah tungah kong ki-ap uh hi. Hih thu khempeuh kong nget tak ciangun kote deihna bang hi loin, nangmah deihna banga nong paipih a, nong tonpih a, thupha nong piak ding le a tawntung a nangman nong makaih tohpih zomsuak lai dingin, singlamteh tung pan hong tankhia na Tapa ka Topa Jesu Khrist min suangin hih thu khempeuh nangmah khut sungah kong ap uh hi, hong sang kong biak Topa Pasian aw. Amen. Kote hong thumna hong in Topa, ko lam hong ngah inla, hong piak lungnopna. kicing takinah veina tawh pawlpi a dingin thu ngetsak hong makai Elder Pa Kap, Topan a thakin thupha hong piaksuk ta hen. Pa Kap in thu hong ngetnget ciang ka lungsim bang lut hiam cih leh, kamsangnu inah pawl dangte inah i pawlpi ah hong lut theih lohna pen i gengen thute amau zong mansakna ciang khat nei khin ci e. Ahi hang i sungah Jesu mu nai lo hi ci e. Ei sungah Jesu mu uh hileh hong bel tham ding hi ci ahih maninah, tua mah bangin nu le paten ka ta piangthak thei kei i cihcih leh i sungah Jesu sam dih hanga, Friday ni simin, Topa aw, ka tate a huzap zo dingin Kha Siangtho vangliatna hong pia in cinah thungetna kitangsam hi cih, Pa Kap i thungetna tungtawn ka lungsim suang pulak ning inah, tu inah Topa kiang i deih khempeuh ngen khin i manah lungdamna tawh inn panah i kenkhiat piakkhiatna hun hi dinga, tua piakkhiatna hong makaihsak dinginah Pa Piangpi hun a pia kik hi ni. Sumpi piakkhiatna tawh kisai inah hanthot nading Lai Siangtho mun khat hong sim masa nuam ing. Marku a lian 12, a neu 41 na paninah 44 dong hong sim ning. Tu-in sumpi khiatna kuang mai-ah Jesu tu-in mite sumpi khiat a mu hi. Mihaute in sum tampipi a khia uh hi. Tua ciangin a zawng meigongnu khat hong pai-in dangka tang khat tawh kikim sumnen tang nih a khia hi. Jesu in a nungzuite sam a, amaute kiangah, a man takpi kong ci inah, sumpi khiatna kuang sunga sum khia khempeuh lakah hih a zawng meigongnu in tam a khia pen hi. Bang hang hiam cihleh midangte in tampi a neih lak panin a khiat uh hi a, meigongnu ahileh zawng napi-in a kivak nading nangawn sit loin a neih khempeuh a khia hi, a ci hi. I simna Lai Siangtho tungtawnin ah a za a ngai mimal kim ciat Topan thupha hong pia ta hen. Inah pawlpi nih om hi. Pawlpi khat pen sumpi khang mahmah inah, khat pen ah khang khol lo ci hi. Tua tak ciangin ah sumpi a khang lo pawlpi pana pastor pan pen hiah pawl danga pastor pa kiangah, no kiangah bang hang sumpi khang a hiam ci-inah a va dot a leh, ko sumpi dong ding pen a mel hoih tata nungakte sawl hi ung, na ci hi. Hih pen ciamnuihna hi maw? Inah pawl dangten sumpi ngah theih nangin ah nilan tuamtuam zong thei mah inteh. Ei zong sumpi tam theithei kideih ei ve maw? Sabbath school khawng ah pen zong sumpi don ding ciangah pen mi a kim dong ngak masa e. Hong pai nai lo khawng, hong pai lai ding khawng i lamet i neih a leh amau ngak bawl pian inah sumpi pen kidong pan hi maw? In hih pawlpi zong pen khantohna tampi mu ing. Kong tun cil lam uh a, record te ka et tak ciangin ah 120 kim khawng a kipeipei ahi ve. Nungkal, nung quarter hi lo, tu quarter kipat cil lam khawng a hih attendance ka et a leh 160 pan 180 kikal ah tungto ta hi hang. Topan minthanna ngah ta hen. Hih pen khantohna hi. Tuma kum 5 lai-in ah sumpi bangzah khia i hi hiam? Nunglam in ah hiah Nu Man Thuah in tette khan in ah hong tun cil lam uh a sumpi khia zo lo ci ahi ve maw? Sumpi khia zo lo dinmun panin ah sumpi khia zo ta. Khang toto ding. Sumpi pen khan toto ding hi hang maw. Initial i zi paina zong van man pen khangkhang hi lo hia le guai. Tua hi cianga i Topa i piak ding zong pen khan zel ding e. I khasum zong khang hi ven mete. Khasum zong kum khat khit ciang ahi zong, kha thum khit ciang ahi zong khang zel, khang zel. Promotion ngah leng zong khang zel hi hang. Pawl sungah zong tunai mahmah inah nasep hoih a ngah khawng, promotion a ngah khawng om hi hang. Tua hi leh i sumpi khiat zah zong khan tek ni. Mete, inah sumpi ka don tak ciang inah, a tamzaw bel i theihsa mah banga pek khat lai tam ahi ve. Ahi hang pawlkhat ten pen maw, dal nih dal thum a thuapthuap a a khia om hi ei. Tua nante pen etteh takhuai sa mahmah ing maw. Inah khatvei ciang sumpi i khiat cianga pen a nen thei taktak kihi. In a pia a bel a khia ki-om nawn sam kei in. Tena Lai Siangtho sungah meigong nu in pen pek khat tawh a kikim ding, ci mai leng, ei sum tawh ci mai leng, pek khat tawh a kikim ding 50 cents tang nih khia suak ve maw. Hinah ei zong pen i nuntakna ah khantohna i ngah theih nanginah Pasian lamah piakkhiatna pen hanciam ding hi hang. Inah hih tengah pen bang thupi hiam cihleh sum pen Pasian kiang pana hong pai hi a, sawma khat pen bel en ei a hi lo limlim mate. Tua banah sawma kua pen en bangci manage ding cih pen thupi lua hi. Sumkempipa i zi in ka sumpi khiat dan pen hanthotna hun na ngah ciang hong gen hamtang o cia khatvei hong gen ngei ahi ve. Inah kei i experience ci mai leng maw, kei i zat dan hong share nuam ing. Kal nih inah paycheck khat ta kisang a, tua pen no bangci na lau tam thei lo maw, hih bel ei kizawh thu dan ci mai leng. I paycheck i ngah tak cianginah kumpi in a khun hong dok khitsa maw, hong dok nai lohsa? Hong dawhsa a ngah i hi ve maw? Gentehna inah nang paycheck khat ah 1000 a ngah ding na hih leh kumpi in hong dok ding tax teng pen aman na dok khin inah na khut sungah bangzah khawng tung thei? A ciamcin 800 khawng ci mai ni. 800 hong tung. Tua pen nang sawma khat bangzah tungah pia ding? 800 tungah pia ding maw? Na thaman pen a heh taktak hileh 1000 ding ahi ve maw? 1000 tungah pia ding maw, 800 tungah pia ding? Tua pen bel ei kizawh dan ci ni inah a man a man lo thei keng in maw? Ang kei dan, kei zat dan kong gen nopna ah kei thaman tawh a kituak hong tuatsak zah tungah ken sawma nih, sawma khat pia kai ve. Tua bek tham lo, sawma nih khen inah tua sawma nih pen bel ahileh ken Pasian nasep nang khawngah ahi zong, nung lamah Kawlngam lamah biakinn lam nang cia sum kidong. Tua lai-ah zong tua ka sawma nih sung pana ken khenkhia maw? Sumpi khiatna ah zong sawma nih sung pana ken zang. Mizawng mitakah huh nangah zong ken tuate zang maw? Ci dan hi inah tua dan ciangah pen i sum zat dan a cian laiteng pen bel lawlaw se bel ken bil bangmah nei nai lo kai ciangah ci mai ni inah hih tengah a tamzaw bel inn nei lo nei vive hi uh ci inah bil, US gamah bel bil tawh kibuai peuhmah ci hong theihpih mahmah ing. A sawt lo inah zong kisin kha thei in cin. Tua a cian lai sung pan inah i vai dangte, i bil dangte bangci manage ding cih pen i kisin kulsa in maw? Tua hileh pen i pawlpi zong khang ding hanga, ei nuntakna zong khang ding hi hang. Tua ahih maninah tuni inah kong kalh nopna ah, dena meigong nu dan inah i neih khempeuh pia ni hong ci ngam keng maw? Meigong nu in a neih khempeuh a nek ding sum nangawn sit lo inah a pia hi ci ahi ve. Ahi hang mihaupite in ahileh tampipi pia hi. Ei zong tuni inah i neih khempeuh ahi zo kei zong inah, ahi thei zah inah a tam theithei piak sawm ni. tuni i dawn ding sumpi pen hih local church ah a kizang ding ahih manin ah zong hanciam zaw kan lai ni ci-in ah tha hong pia nuam ing. Tu-in ah deacon ten sumpi hong dawng ding hi. Ko la om zihziah ding san kiging lo e maw? A le hih la, hih la sa ni maw? Sia khut guak masuan ding maw Topa mu ding hih bangin a na ni khat bek zong sem lo puak ding bangmah keng lo hi. Si ding a khut guak masuan in hong honpa mai mu ding maw? Amah dawnna ding mi khat zong tonpih lo guak pai ding maw? Si ding kihta ka hi kei hi Topa in hong hon zo ta. Ahi hangin guak pai ding pen ngaihsun ciang sin lungkha lau. Si ding a khut guak masuan in hong honpa mai mu ding maw? Amah dawnna ding mi khat zong tonpih lo guak pai ding maw? Vekpi in ding ni. Thupha khempeuh hong pia Pasian, a tu leitung mi khempeuh aw, a tun vantung mi honpi in zong, a tun Pa, Ta le Kha Siangtho. Van a sang belam kong miak Topa, tuni na Sabbath ni kote na tate hoih teng hong kaikhawm in, Hih bangin ah biakpiakna hunte nong ngahsak man lungdam hong ko hi ung. Tu laitakin ah zong Topa aw, piakkhiatna tawh hong bia hi ung. Hih kong kikaihkhop uh sumpite nangman thupha hong pia inla, sumpi hong piakhia mimal kim ciatte nuntakna zong Topa nangman khantohnate hong ngahsak lai ta in. Tuni hong piakkhiat uh sum le paite hangin ah supna beina hi zaw lo in ah, amaute innkuan mimal kim khantohna ahi theih nangin ah nangman hong zatsak lai ta in. Hih sumpite nangma pawlpi adingin ah hong kizang, hong kizat tak ciangin a siangtho a namtui ah nong sansak ding utin, hih thute Topa Jesu min suang ngen ing, Topa Pasian aw. Amen. Tuna piakkhiatna tawh kisai Topa kammal tawh tha hong pia Pa Piangpi tung lungdam hang. Topa in ah hong zasak semsem henla, ama i hong cih dan mah in mataw, a sin thei pah dingin Topa in mimal kim lunggulhna thupha hong bawlsak ta hen. Tu in ah a biakpiakna sung a kihel lo a phamawh nam thum bang sem khin hang a, tun nam khat nam nih phatna mataw special song a kiseh a dimdim sam dih hang a, ama khit ciangin ah eite Topa kammal tawh tha hong pia ding Elder Pipa hong ding pah ding ahih manin ah, i vekin thungaih siamin thugente maitang mah en tiltelin, mun dangdang i nuai khawng i et sang, ahih kei i paam i nung khawng i et sangin thugente eimah hong ki-en leh a thugente i thapiak kikna khat hi gige ci-in ah kiphawksak nuam hang. Tua kipanin ah lasa ding Nu Dimdim a hun a pia hi ni. Ka innkuanpihte tawh maw, ka nu deih mahmah lai hi, Hong Len In cih tawh la pawl in ah hong sa mai nung e. lamtak hong ngahsak in, na ang sung ka tun mateng hong pi in aw. Na lam vak ah ka pai theihna ding, ka lampi ah na vak hong tan in. Mittaw bang khua mu lo a, zan mial bang ka pai lai-in, hong len in, ka puk loh nang hong len in aw. Mittaw bang khua mu lo a, zan mial bang ka pai lai-in, hong len in, ka puk loh nang hong len in aw. Hong lasak mah bangun ko innkuan a kipan mimal kim khat ciat haksatna i thuak khak, i phul khak leh zong, Topa kei hong len in, ka puk khak loh nang hong kem in a ci kim thei ding i biak Pasian in mimal kim thupha hong pia tek ta hen. Halleluiah. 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 Hih biakinn sung bek hi leitungah i suahtakna maw? Pasian thu ah i suahtakna pen hih mun bek hi. Leitungah va pusuak leteh hih biakinn na ken khit lian leh Satan gam hi a, khat veivei leitung mi i hihna tawh Pasian thu na ngen pen na up khempeuh zan ei thugenpa gen dan leh i gen lohpi a. Tua manin hih mun bek a suakta masa ding. Halleluiah. Hih munah i suahtak khit ciang, Pasian tawh i kidim khit ciang, a mun dangah zong kidim thei ding hi hang. Tua manin pawlkhatte in khat veivei ciang biakinn ah pai tektek kul maw, inn ah zong lemlel lo hiam i cih hun om thei. Ahi zong a masa in ah biakinn ah kha tawh i dim kei leh inn ah zong kidim zo tuan lo kha mai ding hi hang. Tua manin Pasian tawh kipawlkhopna, Pasian tawh hun lakkhopna nuamsa ni. Amen. Hun i ngah lai-in ah hanciam ni. Tuni lasate hampha sa ing, bang hiam cih leh innkuan a, a la la hoih, a la sang hoih zaw lailai pen innkuan a kithutuak taka hih bang hun a Pasian min phatkhawm cih pen, tua pen hampha hi. Halleluiah. Tua pen manpha mahmah hi. Pasian in etlawm a sak mate, tua pen hoih sa ing. In ah announcement, Pa Kap a lungkim zo mahmah kei in ah na ciamteh un la. Announcement khatvei hong gensak lai in hong ci ngeungau in. Nute pate in nitak a meeting pen ah na tate uh hong sawl hamtang un ci ei. Ci o, ci ei maw? I za hia nute pate? Meeting mun koi tak? Ko in, an pia ding kua hi thei? Pa Kap hi thei. Ahi nop kei leh ama thu. An pia ding Pa Kap hi thei, meeting mun ko in, meeting mate. Tua khit ciang a sit pen ei ve tua pen. Tua khit ciang a, lasin hun nai bangzah? Nai 5. Kua teng pai ding? Khangnote. Khangnote ei maw? Tua ciang a, tua bang a le, a lunggulh uh, a sep ding uh tam mahmah in tuni tak pen detail. Tua ci, tua ci, tua ci hih ding cih pen a malmal a hih seh nuam ei ciang vua, meeting a khangno a kikhempeuh pai ding. Lasin khit limlim ciang meeting kizom suak thei cih. Tua pen Pa Kap hong nget ngaungau hi mawk in, pulpit a kinget pen aw, ngihsak mah ning ci a, mangngilh pah beubau leng, hun man ciang, lamdang kei, mang phawk lo, hong kici dei maw. Ei, halleluiah. Tua ciang biakinn sung pen i suahtakna ding mun hisak ni. Amen. I van gik khempeuh inn pualam ah koih phot ding hi. Halleluiah. I nupa kikal a kam kinial theihna khawng ahi zong e. I tate thu mang i sak lohna ahi zong e. Ahih kei leh i pawlpi sungah tua ci cite zong i lungsim sungah om khawng om leh zong a pualam ah koih ding hi hang. Tuni pen Pasian ni ahih manin ah, tuni pen Pasian in a seh hi. Leitungah Pasian seh tampi nei lo hi. Na sih ding ni kiseh lo hi. Sabbath ni kiseh zaw hi. Mihing khat mawhna a om khit ciangin sih ding kiseh a, ahi zongin na sih ding ni kiseh lo hi. A kiseh taktak Sabbath Pasian a seh ahi. Bang hang a seh hiam cih leh, leitung mi khempeuh in ah a bawl i hihna i theih nadinga seh ahi. Seh lamtui gen nopna hi tua pen maw? A yang tuni seh thu gen lo ding hi. Sih thu gen ning hi ve. A sih khit ciang bang piang ahi a? Leitungah doctrine tampitak om lakah doctrine thupi mahmah khat hi-in ah, leitung bup a tuam lian doctrine hi tua pen i gen ding pen. Hong khemta ngial hi. Lai Siangtho in ci lopipi a i up. Tuni ka thulu kua tengin phawk kha lai na dawksak nai kei unla, a phawk lai teng hehpihna tawh. Ka thulu, i thulu kua tengin phawk kha pian lai. Dena hong dawk laitak na sim uh ciang na dip uh pukpuk a ci pian om na. I doctrine tawh ahi mah maw le, hih pen pawl dangte doctrine hi zaw lo maw? Jesu in hong pai kik cianga tua a si mite hong tonpih ding ci mawk hi ven tua Lai Siangtho in. Seventh Day doctrine ah a si mite hong tonpih ci bang om maw? Tua bang na lungsim khat uh om hiau lo maw? Bangmah hong sukha se lo maw? Bangmah khoihkhakna zong om se lo maw? A sukhak kei a leh thu kin lo na hi ve ua, hong siang gen ning. Hih takah Lai Siangtho kam ngah kisim khin. Jesu in ah a si mite, Jesu in hi lo lai ei, a taktak Pasian in ei. Jesu hong kum kik ciang pen kua zong pai ding hi a, Pa Pasian mahmah hong pai ding. Tua ciang Pa Pasian in ah Jesu tawh a sisa mite hong tonpih khawm ding a ci ve leh, ci maw ci lo, dena i sim Lai Siangtho in? Ci maw ci lo? Na lungsim uh nopmawh lo maw? Tua bang Lai Siangtho hih pulpit, Seventh Day te pulpit tungah tua bang pawl dangte upna kisim hi ven. Na lungsim uh bangmah hong khawng lawng kha lo maw, nopmawh lo maw? A nopmawh kei leh a lawng thei lo hi te. Saiping pai zong kidang lo dia cih dan a e. Kua hi hua i Zo tangthu ah a tangthu min pen ciamteh nawn keng, na phawk khak leng gen mai un la maw? Min cim ei ci leh phamawh kei a ngeina hi. Guahzu ei ci leh phamawh kei a ngeina hi. Ei, singkuang a phamawh kei, singkuang a aikuang vai ven mate. Na zi min laksak a cih ciang bang ci a le? Ei, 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 a ci tua tangthu bang i pakuan thei lai. Tua dan e, neino tangthu khawng a, a zi khawng taktak, a man taktak ciang, a zi, na zi sia ci, okay, ei, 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 ci ding maw? Tua ciang bil pan, phawk pan ding maw? Hi lo e. Biakinn sungah i tun limlim nak leh, Pasian kammal hong kisim nak leh, na lungsim hong lawng ding, hong lawn kei leh nang a kisam. Amen. Amen ci ngam lo maw? Amen. Lai Siangtho kisim in ah, i doctrine tawh kituak i sak mel lo ka kisim i tang hial lai ve. Tua khawng tawh na lungsim hong nawngkaisak kei a leh, ei a kisam, ei a lem lo, i theih a man lo, i up a dik lo, ahih kei leh a kin lo, phamawhsak mel nei lo. Pa Khup Pi in ah kei pen, nidang a Pa Thang Lek in ah, ko na si za nene in ah kin mel kinei kei vua ci hi ve. Tua pen Pa Khup Pi in ah kei pen kin mel nei hong sa lo. Pawlvaite le kin sa mel hong sa lo dan hi ve. Thu khat kin sa mel sa lo ci a ka zi kiangah, na u Kim bel thongmang hi ve aw ci hi ve maw? Thongmang hi ve aw ci. Ka zi in thu kim lua, a mai muh teng tawh Pa Khup Pi muh pen kibang sa ci a, thu kim lua. No zong kei bek hong nuihsan kei un, thongmang hi uh teh. A thongmang na hi ve ua. Dena Lai Siangtho kisim pen Thessalonica masa a lian 4 a neu 14. Tua thawhkik ni ciangin ah Pa Pasian in ah Jesu tawh, tua Jesu sunga sisate hong tonpih ding ci ta ngial in tua bang khong kisim in no pen hong lawng lo, ahih kei leh phamawhsa lo, phamawhsa lo i cih pen i theih loh man hi thei. Ahih kei leh dang khat pen i kin loh man hi thei. Kin lo, thei lo, a veka hoih lo ve, ignorant kei ve maw? A hoih lo ve. Tua ci kin ding, amen. Tua pen Lai Siangtho ah Jesu in a gen nop tua mah hi ding hiam? Pasian gen pen tua bang mah hi diam cih pen i ngaihsut ding ding kisam. Koi le tun Lai Siangtho hong dawksak vua hehpihna tawh sim ngaungau khawm ni. Dena a lawng kha lote tun hong lawng hiam? I upna tawh kituak lo hi cih khat khawng i phawk kha hiam? Ahih kei leh Lai Siangtho in tua bang gen ahih ciang koici bang mah hi ding hiam cih. Hei ke, sim khawm ni le. Jesu si-in thokik hi ci-in i up mah bangin Pasian in Jesu hong paikik ciangin amah a um mi site zong hong tonpih ding ci-in i um hi. Hih pen Lai Siangtho bang mun a kimu thei? Tua pen Lai Siangtho thu lui maw, Lai Siangtho thak? Bu 60 le bu 6 a kitelna. Kitel veve maw, tel lo? Bu 60 le bu 6. Bu 60 le bu 6. Kuaman tel lo maw, na nui ve ua. Tua Lai Siangtho bu 60 le bu 6 sungah tua hih pen pha maw pha lo? Pha maw pha lo? Ok, tua le Lai Siangtho kammal ci leng. Hih taka gen nai leh a sisa mite Lai Siangtho Manglai zong simkhawm ni maw? A kidawk thei a le Manglai zong kidawksak ni in, a kidawk thei kei le phamawh kei in ah, ken Manglai sim sawm ning in ah. Pasian kammal pen i sim ding, a malmal a zong i et ding kisam maw? Lai Siangtho dangten koici bang gen a, hih pen a gen nop bang hi lian ding hiam cih zong i muh theih nading. For if we believe that Jesus died and rose again, even so, God will bring with him those who sleep in Jesus. Even so, God will bring with him who sleep. A ihmu mite, a ihmu mite tu le van kah mi khat si in ah, hei, i nu a sih pen, i pa a sih pen khasia kei vo. Van pan hong en ei, tun hong nuihsan ei, en ve ngaihsun ve vua. Lei a i gensiatnate, van khuapi pan a man hong etsuk ciang a mate, ci ve. Hih Lai Siangtho sim ve ua, man maw man lo tua pen? Man ahi ve. Hih Lai Siangtho bek pan en ziau leng man ahi ve. Tuate viang tonpih ding a cih pen. Hi lo maw, i sim pen en kik ve ua. Jesu si thokik, tua ciah nambat khat a thupi penpen tua. Jesu si in a thokik tua pen leitung bup ah tua pen a thupi pen hi ziau. Tua sang a thupi zaw om lo. Ahi hang tu-in ah khemna tampi tak om hi. Jesu si in thokik hi mah hi. Ahi zongin a ciah tuamtuam tampi tak om lakah hih pen tu-in hong pai ding hi ve. Pasian in Jesu hong paipih kik ciangin amah taktak a bel, a Manglai lian ahih leh hih translation zong a man pha lo ci mai ni, a thu bangin maw. Zia Manglai bek pan en leng zong maw. God will bring with Jesus. Ahi ve. God will bring with him. Amah a cih pen kua? Who is him right here? Jesus. And then God a cih pen kua? God the Father. Pa Pasian, Tapa Jesu Pasian. Tua khit ciangah a si mite kha a gen ahi ve. Tua le misi in kha nei maw nei lo? A nei a ci ve, tu-in ah hong tonpih ding hi ve, na nei ngel ve le. Tua ciah hih pen i kin phamawh hi, i kin kul hi. Kin lo mawkmawk tawh kingah lo, leitungah hih khemna in leitung bup tuam hi. A um lo ta tawm lua hi. Egypt ten zong um e. Egypt ten um maw um lo, pyramid pen bang a le deihna uh lam uh. Why they build pyramid? Some people might say pyramid is to protect them from the flood or the wind, the storm, khawng zong ci mai thei. Pyramid Memphis khawngah, Cairo khawngah, Egypt gamah pyramid tampi, pyramid mu ngei mate, kua tengin pyramid mu ngei? Bang dinga kilam, why they build it? From the beginning, why they build it? Bang dinga tua lam sese? Because they believe in life after death. Kumpi khat a sih ciang a zite bang kici? Mercy killing. They kill them along with all the family. Bang hang? Amau nuntakna om hi cih pen um ahi ve. Greek ten zong tua bangmah um. Hindu ten zong tua bangmah um. Muslim ten zong tua bangmah um. Christian ten zong tua bangmah um. Um mang, nuntakna om hi ci um. Ahi hang hih Jesu in Pasian hong gen nuntakna nam ahi lo, amau ngaihsutna nuntakna nam dang pen om ahi ve. Tuna i tel theih ding bang gen nuam suk i hiam cih leh, i hun pen khat veivei nuamsa na gen zaizai ziau leng, i theih loh kala hun pen pai, Sia Piang Pau le pai zaizai e. Ei pen i gen zaizai panin ah, i hun zong na pai zaizai e cianga, i theih loh kala i gen nop bangmah tan tung lo. I nai pen koitak na tung? Gamlapi na tung. En nuamsa gen kipanpan, introduction khawng manpan. Hei, nang kikhawm thei maw? Nang zong pai thei maw? Happy Sabbath, tua i cih kalkala kote pawlpawl. Tua chairman sermon a sem Pa Piangte pawl. Thungen sermon a sem Pa Kapte pawl. Worship makai, sermon a sem, Pa Kimte pawl, ko teng Lilite pawl khong, Sia Sawm khong zong a nuih zeizai hang amah zong a tua bang lua hi ei. Hih khawng a ding kha leng, Pa Lopite khawng a gen pong amau zong peng lo e. Hong ding sunsun le nai lang nai khat mah ding to. Sia Khualte khawng dong ciang a, hih a Sia Thangpite khawng, hih papite hi vaw. Pulpit ding le pen, ai zite om lo ei ciang. An inn sung tawh kibang lo, lupna tung tawh kibang lo. Hong kaikhia vat ding a la lem lo ciang a, ei pen suakta na. A tua announcement mal thum gen ding khawng pen minute 20 va gen to dih dih. Nitak ciang meeting om ding hi ko inn ah, minute 5 khawng gen kul lo, minute 1 kizo thei. Ka cih ciang en nuamsa in ah, Pasian thu gen khawng zong pulpit khawng va ding kha leng nuamsa in ah, gen zaizai in ah, pai pan, kipan ziahziah pan, i nai pen bangtan na tung. A mipite a ngai khol lote na gim ta. Hi mah lo maw? A genten bel amah a lawp ai cia gen e, en lawp le ni cia maw i gen sunsun. Ci ciang pasalte tamzaw a gen nuam vive lele a taktak a. Tua ci kilawp lele cia kigen sim zawzen in ah. Ai a ngaite pen a tua a lawp kei a kingai hi lo. Pasian bia ding a kipai hi zaw hi ve. Ai na. Hi na, nuamtah cia hong ciak leng tua pen lem zuzen tawh kibang e. Ai a i gen nop bangmah tan tung lo i nai pai gawp mang pahpah. Koi le, next Lai Siangtho simkhawm ni, Lai Siangtho a kitukalh bialbual khawng tawh kibang dekdek, la kitukalh het lo sim dih ni le, Thuhilhsia a lian 12, a neu 7. Lai Siangtho enkhawm tampi en se kei ni tuni pen maw, i gen nuam zaw i ciang a. Tam et lo leng kigen man lo, tam gen lo leng Pasian thu khawng, Lai Siangtho khawng kisim mel lo a, kigen gawpgawp thei cih bang om in maw. Thuhilhsia a lian 12 a neu 7 zong hehpihna tawh dawksak ve to le a om khak leh. Kuan, Thuhilhsia 12 a neu 7. Hih tak a siang mahmah hi ve. Okay, sim ni ei. Manglai tawh sim masa ni ei vekin. Then the dust will return to the earth as it was, and the spirit will return to God who gave it. Hih pen sihna thu a gen hi ve. Mi a sihte, the dust, dust a cih pen ei pau bang? Leivui, leivui pen koi pai ding? Lei suak e. Ei i pau lala pongmawk hang a, huih dik zo nawn kei hen la hi leng, i lungtangte kisai nawn kei hen la hi leh, i khuakte na sem thei nawn kei a hi leh, i site na munah pai ding bangin pai in na sem nawn kei leh, ei pen bang piang ding a sawt lo a? Lei a kisuak ahi ve. Tua ciang Lai Siangtho in, the dust return to who? The earth. Kei pen Hebrew a siam hi lo. Ahi a thu khat gen leng Hebrew khawng khat guang lo a pau thei lo e. Amen. The earth a cih pen Adam a ahi ve. Tua le Adam pen amah a koi tak a min tap koi a, Adam min tap pen. Pasian a tap hi lo, lei a tap ahi ve Adam maw. A min, Adam min tap pen kua? Lei. Tua ciang Adam, leitang pen a kigen ciang bang kici? Adamah. Adamah. Hebrew ah Adamah ahi ve. Nang pen tua i hi liuliau, a lem mahmah bangah i tut phiuphiau, i din phiuphiau, i pau phiauphiau vial no hang si leng, i pumpi pen koi ah pai kik lel ziau? Lei ah. Bang dingah lei ah pai kik? Lei pan hong kibawl hi ven. A telsiam ding Topan thupha hong pia hen. Sum teng 1 na neih tawh khamuang kei in, halleluiah. Sum teng 10 na neih tawh zong khamuang kei in, halleluiah. Inn thum na neih tawh zong khamuang kei in, halleluiah. Inn neih loh ding zong hanciam kei in, halleluiah. Khat veivei ei pen um lo leng la, val in ah Pasian a ding hoih thei inteh, innkuan a ding melchih teng lem tuan lo. Um kei lo leng la, hauhna bek zong, hau nuam lo tel in ah Pasian mangngilh hauhna kibia hi ve. Sum deihtak na zonte bang kibia hi a, siang gen leng. A sum a kibia hi aw. Bang hang a sum kibia ci ngam hi a? I ngaihsutna khempeuh bangin luah? Sum in luah. Numeite bang mel hoih nuam uh leh a kithawi bekbek uh pen nai bangzah kai? Nai 2. Tua nai 2 hun sung bang bia hi a? Hoih nopna bia hi ve. Nupi pawlkhat bang biakinn sung a tun hang bang bia hi a? Nik khawng puan khawng bia e. Tua nu puan amah a inn kham uh leh tam khol lo. Lei zo den kei. A thak hi den. 80 man hi lo. Kawl gah pok, Kawl puan hi la, a tung a nuai 220 man hi zen huate. A ngaihsutna uh a tua om le bang a hia biak uh. I biak man lo. Puan i lungsim khempeuh i ngaihsutna omna ah a taktak a ei a kiom ahi ve. Halleluiah. I ngaihsutna khempeuh biakinn sungah a oi om buang laitakin i ngaihsutna khempeuh tawh kua pen bia ding hi a? Pasian bek ngaihsun ding. Halleluiah. Pasian bek ngaihsun ding hi hang. I buainate suah ding hi hang. Tunin na suah zawh a leh na lungkhamna tuamtuamte, na hehsuakna khawng om leh, i nupa kikal bang maw, i kingaih mahmah hang maw, i zite khawng thudon pian kei leh kei bang ka hehsuak gega pahpah e. Suah ding hi hang, halleluiah. Kei pen pasal kipasalsak pongmawk in ah, i ziten lah a sep lam lah tam sem zaw den e. I ziten sem in ah hong hang lai la za nuam lo lailai. Hih pasalte zong no kikoi cin na ci uh tam bel thei lo. A yang khat veivei pasal kizen om e. Mehbawl sauhsauh pasal khawng om e. A zite pau phun ciakciak in ah a pasal in a meh ding min khin, a kuang zong seng kik khin, a ninteng zong sawp siang khin. An huanna banga le grill khawng a bekah siang kik khin, tua dan pasal zong om leuleu e. Mi khempeuh kibang lo. Pasal pawlkhat no bel na tua ci dom thei lo, kei ka cihna maw. I zite na sep ding teng sem in ah, en zong va huh kisa kei lele. Amau bel na hawm thawh peuhmah ta ci o. Tua pen hong pau pian leh kua heh? A pasalte zong heh. Ei heh mu le amau a lung a damna dam lo. Tua ciah heh tuak leng pen a nuamna i nupa kikal. I kiho dan pen kici gaihgaih thei e, hi lo maw? Tua ciah tuni Sabbath ni na bang ci ding? Na hehna sem, na hehna sem peuh, na hehna sem peuh bang ci ding? Tolhsak ding, nusia ding. Halleluiah. Amen na ci ngam uh hia? Zing ciang na heh kik nop le heh kik ding phamawh lo. Khat vei bek tolh phot le amen. Mihing i teh kiheh thei mai e. Ahi hang Pasian i lungsim khempeuh tawh, i ngaihsutna khempeuh tawh i ngaihsut loh laitak kiheh baih zaw hamtang. I ngaihsut taktak ciang maw, i heh ding bang kiphawk lo. Kei bang tu lam ciang tua Pa Piangte i gamtat dante khawng ka zuih mel kei ahi ven. Zan bupbup thunget cih khawng ka tangval lai ka zawhsa ahi ve. An tang den kei ka neu lai bang maw. Ka tangval lai hih US siang khawng a zong hi lai e. I lung a kham ciang khan sung khawng a laisano khat tawh om lelin ei kia nopsa mahmah. La khawng sa sa in a khitui khawng luang in a, tua ciang a bang ci hiam cih leh, i lasak bang pen pai nawn lo in, a lamal bang pai nawn lo in, i kha hong ling ahi ve. Kha ling dong a thungen ngei kua teng. Kha ling in a tua ciang na pau khempeuh pen kam tuam piang. Khat zaw khiatna kithei lo. Ci mawk. Ei, ei, kam tuam ngai, ei, kam tuam ngai ci khawl kik. Tua dong a tung ngei teng kua teng. Pa Piang nang tung ngei maw, tung ngei lo? Va kapkap mai le teh na khang ling gawp ding ahi ve. A yang i thahatna ei mai ciam mai in zong sa in teh maw. Kei bang ka lungtang pen, ka nu lungtang deihzah hat lawi tam thei lo. Heh lo leng ka lungtang kisai pen let kei kul e. Khawl phot, khawl phot damdam a e, damdam a ci kei pian khat hong om e. Tua dan a gilo zaw deuhte tua dan om e. A dik khong nong sak uh leh na dik lolo dan kai ve. I lungtang khong let pian kul e i heh ciang maw. Hong phul vanvan e. Buk a ka kisa dan pen i ci gawp in a, a den ciang a, a lem lo kei khat om e. Tua ciang a tua zong pen i lungsim i theng kul e, i heh luat ciang pen ei, heh lohna lampi koi a om? Amen. Heh lohna lampi zon ding kisam. Tua in a i kiphatsak luat nading leitung ah bangmah khat zong om lo. I kihihsak nading bangmah om lo. I hihna ciang bel om mah, Pasian in nang pen a hi hong bawl khin, mihing hong pia khin, nuntakna hong neisak khin, minung hi khin, nang pen na sih madong, nang pen kha hi den, minung hi khin. A yang i sih ciang pen bangmah khiatna nei nawn lo, kha lah hi nawn lo. Bang hang kha hi lo? The spirit return to who? Ruah. Eden a Hebia ka Paulo in ka om thei ka ci ve. Ka theih sunsun teng zang pahpah ding ka ve. Ruah a ci pen bang? Pasian kha hi ve. Tua ciang spirit ci pen kha hi na. Tua ei neih spirit i ci pen kua kiang pan hong pai? Ka gen ciang ngup tuak kei uh le ka lungnuam kei. Piancil 2 neu 7. I gen ziauziau ciang no pen ngum mel lo in a. Lungnuam kei. Piancil a lian 2 a neu 7. Hehpihna tawh. Ok, hiah om pah lel ei. Topa Pasian in leilak panin, leilak a ci Adam a i ci ve le. Topa Pasian in leilak panin leivui tawh, dena dust a cih pen leivui tawh mihing bawl a, a nak sungah, nak bawl ahi ve, milimpi maw, a nak sungah nuntakna hu sangsuk hi ci ahi ve. Tua ciang tua Pasian i sansuk pen bang a le, nuntakna hu. Ken ni dana ka cih ciangah nuntakna piang hia? Piang lo. Kei san pen nuntakna hu hi lo. Kei san pen Pasian piak pen hi zaw. Tua ciang Pasian hong piak mana ken a sang hi pan. Tua ciang kei sanna hanga nuntakna piangna, Pasian bekin nuntakna piangsak. Tua ciang Pasian leivui pana a bawl hina nuntakna hu tua pen a diakdiaka Hebrew tena neshama ci ahi ve. Neshama. Tua nuntakna hu a sansuk pen a dang khatah interchangeable hi cin maw? A dang ahileh pen ruah mah kici kik veve. Ruah cih pen Kha Siangtho Pasian pen ruah. Greek ah pneuma maw? Pneuma. Tua Pasian kha pen return to God. Tua ciang tua nuntakna hu pen Pasian kiangah ciah hi ci. Dena i sim Lai Siangtho en kik leng bang ci a le? Pa Pasian, Jesu si a, sihna in len zo na, a len zo na, sihna sungah Jesu om suak na, om suak dek suai lo. Sihna in len zo lo, thokik. A hianga, Roman a lian 8 a neu 11na sung bang hileh Jesu pen ama thu a thokik hi lo. Amah a si ahi ve. Tua ciang Kha Siangtho in amah phong kik hi ci ahi ve. Roman 8 a neu 11. Tua bel phamawh kei, lakzah ni a no le no na kan kik un la. Roma lian 8:11na Jesu sin thokik, Kha Siangtho in phong kik, sawltak sungah Pasian in phong kik. Tua bangin amah kiphong kik khin a tho hi ci i up leh, aina, tua misi tun ko bang ka khuasung vuah mi nih si zen ei, hun khat bekbek ah. Hei lei ah maw? Hei lei ah. Nui ve ua. Hei lei ah mi nih bek, mi nih bek ci kha zen, mi nih tak si ai ve. A hawmthawh dan lulu. Hawmthawh lo deih lo. Mi nih tak si ai ve. Tua pen a nupi khat si in ah natna khel dan hin maw? A natna pen tai kawikawi. A tawpna ciangah puan zong silh thei lo. Singteh tungah Job ah natna bang a ngah. Tua si. Tua a si pen papi khat in va gal in ah, tua a pa i, tua papi pa i a zi pen a inn ah na tukin si leuleu. Leitung lamdang mate. A lamdang in ngaihsun lete lamdang hi ei, tua bang sih zong maw? A dam lo pen natna khel hi in ah, siang gen mai leng a natna tai kawikawi. Puan a silh a silh thei nawn lo. Nupi hi ta, kum 70 pha nai lo deuh khat. Si, meltheihte khat in ah, khuapihte maw, meltheihte khat in ah, a pasal in a si va delh. A inn ah a zi pen na tukin si. A kisi ziau thei mawk ei ve nuntakna pen. Tukin si. Tua ciang hih khawng ei din lenlan laitak khawng a, hu i san zawh khawng phatsak nading hi lo, lungdam koh ding hi, halleluiah. I san nop mana kisang hi lo hi ei. Pasian in nuntakna hong pia ahih mana a kinei hi in. Hih pen, nang pen Pasian in ah na hihna, lungsim tak tawh Pasian na biak nop le bia thei dinga Pasian nang phal hi. Amen. Na ut le Sabbath ni biakinn pai lo a na inn ah lumcip na ut le zong kingah hi. Khat veivei na nu na pate nong kaihkhiat a le tua bel amah no le nu, na nu le na pa kikal. A pa penpen khawng lumcipcip leng bel bangci mawk ding tua. Ai kei le nu penpen khawng ihmut suak den kei, a lutang na lopi khawng lutang na ci den kei leng e leh. Ai kei le tawmtawm lutang na ki, paulap ki hoih mahmah khop tawh inn ah om den kei leng e leh. Ei thu, Pasian tua khempeuh hong nawngkaisak vet lo. Bang hang, aman nuntakna hong piak khit teh bangmah hong nawngkaisak lo. I lungsim suahtakna zahzah Pasian i biak ding deih. Halleluiah. Ei a ut i hih ding pen Pasian deih mahmah a hiang hong tawkaih, hong kai gawpgawp lo. Hong kai pat gawp het lo. Hong lak nuam den. Gentehna in nang bang Pasian ki-ap in a hiang na gamtat pen a sia lam zuizui. Tua pen a hoih lam na zuih theih nadingah aman lampi khat hong honsak den. En pen tua pen a mu lo kineih lai ve khat veivei. Balaam na phawk uh hia? Pasian awza hauhna in kai. Sakol pau a mu lo kineih tangial e. Pasian kham hi ci bel thei e man. A iang a hua taka hauhna pen na sia lua e. Balak i kamciam pen na sia lua e. Hun nunung ciang tua bang tawh gupna tan ding mi tampi kiom hi. Ei i hih loh ding thupi ding hi. Kei ka hih loh ding thupi ding hi. I nuntakna sungah i zi tan gupna ngah dingin ei zong va tan leuleu leng tua pen phadawm le kilawmsa ing. Gentehna in kei gupna tan ding. Ka zi ka tan ka nu in gupna ngah leh tua pen ka ngaihsutna phadawm. Kei ngah dingin ka zi ka tate le ka nute in ngah kei leh a nat ding dan. Na ngaihsun kha ngei uh hia? Ngaihsun khawm ni tun. Tun a dang tong ong kop pong mawk de, Pa Kap ci pong ni. Pa Kap in tan dingin a zi a ta ngah leh ka ngaihsutna phadawm. Inn papi to, a u le hell tung phamawh kei. Phadawm. Ama ding a nat cihta nading pen ama gupna ngah lenlan dingin a ta teng e, na ta teng hell tung leh a nat ding dan tun kingaihsun thei lai. Halleluiah. Tua mah i tate, i zite, i pasalte kingaihsun phapha ni. Gupna hon khatin ngah mialmual in, hon khatin tan mialmual leng nak nop loh ding hi ven. Bangzah taka kha ding tua pen. A ngah lote pen ngah lo khinta, dok kik thei lai lo. Cancel, cancel na cih khua thei mawkmawk hi lo e. Lem lo e, piang thei nawn lo. Tua kim laitakin ei hi cin leng gupna ngah lenlan ding, vantung om lenlan ding, na lungsim sawtpi tak nading ei ve. Tua hanga tua khituite pen kuan nulsak ding cia le? Jesu nong nulsak ding man lua. Topa in khitui teng nul ding, gupna ngahte khitui nul ding man lua. A nat ding dan. Innkuan i kim ding hiam? Tua pen mangngilh kei ni. Ken thupi sa mahmah tua pen maw, poi sa lua. Ken ciang ken hell ka tun pen ken phamawh sa khol lo. Ama hell pen a ut le tung, ka ut le tung mai ning phamawh sa keng. Ka zi ka ta tawh ka tun khop phial le zong tua zong phamawh sa lo kik zaw. En gupna ngah mialmual dingin ah i zi tate hell tung ding ci pen tua pen nak khat mahmah in papi khat to ding a maw. Na ngiungeu zaw e. Tua dan mah gentehna in tun kei zong gentehna kei pen a thupi mahmah ci ding ei inn sungah. No teng khempeuh gupna ngah lo ding, kei gupna ngah leng bangzah taka zumhuai ding. Kei zumhuai sa kai ve. Bang hanga zumhuai sa ka hiam cih leh, ei a kum a tawna a kha tampipi a kithuah, kithuah, kithuah ina, tua ciang ken gupna ngah ding, no gupna tan ding. No bupin gupna ngah dingin ken tan leng tua pen kei a ding na mahmah hi napi in zumhuai lo ei ve. Mosi in tua ci ngeu ei. Amen. Tua pen khaveina ding ahi ve a taktaka. I innkuan i vei dana a pualam zong kivei thei ding. Tun khat veivei en pen i innkuan nang en vei zo lo. Bang hang innkuan vei lo? Ei kudai thong mang e. Tena no zong thong ci lo kei a. Khangnoten thong a ci na thei uh hia? Thong a cih cianga i gen nopna hi in maw? Na tlawmtena thiko khawng, phok king khawng bawl le ta phawk se lo, phamawh sa lo. A khenuai khawng khoihsan phawk a phamawh sa lo. A lenuai khawng khoihsan phamawh sa lo. A deihtak a tawk khawng sa cina a phamawh sa lo. Kinmel nei lo e. Thong mang e. Kha thu ah i thong mang ding hoih lo. Amen. I pilvang ding kisam hi. I zi tate tan taktak leng, i pasalte khawng tan taktak leng, Pasian thu ahi maw tua i gen? Lem het lo ding cih pen tua pen mangngilh vet kei ni. Tuna upna man lo gen ding cih pen i thulu piak pen upna man lo hi in maw? Tua upna man lo hong gen kei leng pen ka kamciam hong tangtung lo hong suak ngiau ding. Mihing kamciam tangtung lo bel a piang thei mah hi. Ahi zong tuni Pasian mai-te upna man lo cih lian pen bang hiam cih gen ding hing. Mi tampi takin tua pen um hi. Leitung bupah kei khanmanna ah ci pong ni. Mi tul om lakah 957 sang a tamzaw in ah tua upna man lo um. Bang um hiam cih leh mihing pen khatna ah ei bek hi lo cih um ahi ve ua. Ei hihna hi hihna a i sungtawngah inner person om hi ci ahi ve ua. Tua inner person pen Greek ten psyche ci in maw? Manglai-ah tua la pan a kila veve in soul ci pong ahi ve ua. Tua soul pen om hi ci ahi ve ua. Tua soul pen bel ei pa lo sa nuamsa thei hi. Personhood, prosopon ci-in Greek tenah. Personhood, mihing hihna nei a, nuamsa thei in, kap thei in, nui thei in om hi ci ahi ve ua tua soul ke. Tua pen i sih ciang pusuak a, dena Lai Siangtho gen bel spirit hi in maw, tua spirit pen kha mah hi inah, a eng tua spirit pen Pasian hihna ahi ve. Tun tua mite upna pen tua kha soul a kici pen a pusuak cianga a ut le hon khat vak phot inah, hello, dam maw, hai cinah mi khawng na vot duakduak hoih kawikawi hi ci a ut le. Tua lo a hun a tun ciang amau pen pawlkhat in purgatory ci-in maw, kimna neu. Roman Catholic in purgatory ci up cih takah um. Purgatory pai in tua pen siansuahna hi inah, kha khempeuh kisiansuahna hi ci ahi ve ua. Direct a hell tung lo khempeuh purgatory pai ci pawlkhat in. Tua pen leitungah billion khat le lang bangin a up hi tua maw, Christian billion khat le lang bangin a up. Tua lo Protestant tenah, tua Catholic pana a pusuak a upna man kei a citen tua kha upna man a um veve inah, purgatory um lo. Tua siansuahna kha, khate siansuahna pen um lo ahih ciangah a dang khat phuak inah, khate pen Abraham angah paisak ahi ve ua. Tua Abraham angah paisak ciang Abraham ang pen gol cita gol ahih ciangah tua kha khempeuh, tua kha khempeuh lut ngeingai inah, Jesu i hong tonpih kik ding ngak a omsak ahi ve ua. Tua lo, amau bek a um hi lo, Judah te neng tua bang upna nei ei. Judah te upna leuleu pen kheltat mahmah hi. A hiang tua Judah te upna pen tua Christian a kici Protestant te upna le Catholic te i purgatory cih upna a bulpi hi zaw lai ei. Tua Judah te upna pen amau pen bang ci hiam cih leh a min pen Gehenna ci. Gehenna ci pen Greek pau. Amau pau pen Sinom, Sinohom, Sinom cih khat om inah tua pen misite khua hi inah, Judah te updan hi le bel tua misite khua lakah a gal khatah Abraham te khua om ci uh. Tua bang peuh leitung pen tua in tuam hi zen ei, i theih ding. Tua upna peuh in nang khem a hiam? Misite a sih ciangin ah a spirit ahih leh koi ah pai? Pasian kiang pai. Ahi a soul ciangah pen vak phot in tua ciang paradise ah va pai cih upna pen in nang hong tuam kha hiam? Tampi takin tua a lak dingah key text pen bangman, dena Pa Piang zong ling mah ve. Second bu hi pen pawlangte upna hi lo hiam ci kei ve. Ko ga pulpit ah kiho sim khuankhuan e. Second bu na Lai Siangtho te pen pawlangte upna pen lo maw. Ahi mah e, a nak up mahmah uh hi ve, tua pen a man lohna gen ding hi ve. Amau updan pen a man lohna hong gen nuam kai ve ci kai ve. Bang hang hiam cih leh hih khemna in leitung bup hong bum. Leitung bup a ki-um ahi ve. Nupite, papite zong tampi tak um ahi maw? Khangluite ngeina bang ci a, mi khat, i tate khat, sanggam khat, kua khat peuh inn sungah si leh, kum khat sung bang a tawm pen inn deih tak a kalh ngawh ngam uh hia? Gilkial sualna khat nei leh, a lungleng leh, inn kalh lo. Bang hang? Amah si in a, a hianga sihsam hanga a taktakah leitung pumpi a si cih khat upna khangluite na kinei zen ahi ve. Tua pen khangluite bek hi lo, leitung bup in tua bang upna nei. Leitung bup hi mai. Manasseh kumpipate na ngen zong amau tua bang upna nei hi zen ei. A tate uh meihal biakna that geu ei. Tua pen Judahte kumpi hi ei. Lai Siangtho sungah upna man lo a kiciamteh ve tuate. Jericho kimah Sinom veng kuam pen site khua hi ve. Misi khua, Judahte in tuni dong tua bang um. Tua upna pana pen cianpe a kicite ah maw, bu 60 le bu guk kici pen Lai Siangtho canonicity, Lai Siangtho kisim. Tua lo Roman Catholic in ah bu 73 cih nei ve. Tua bu 73 lakah Maccabee, Maccabee 1, Maccabee 2 ci om ahi ve. Maccabee 1 le Maccabee 2 ci pen Lai Siangtho en sim lo, bang hang cih leh kamsanna tawh ki-at lo. Bang hang cih leh Pasian i kammal om lo. History, tangthu ciaptehna le makaite at tawmna hi. Tua ci Maccabee 2 sung bangah le misite ding thungetsakna. Tua ci RC te na bawl tawm hi lo. Judahte in misite ding thungetsak. Bang hun pan kingetsak? Farisaite hun sungah tua bang upna om ahi ve. Misite a ding amau thu a ngetsak ahi ve. Tua pen Maccabee 2 sungah om. Tua lo Sirach a kici laibu khat bang ahi. Gehenna mite a paina thu ciamteh ahi ve ua. Saul kiangah a pai tua spirit pen Samuel i kha takpi hi ci-a a um ngiungeu Judahte laibu lai-at om ahi ve. Tua pen Lai Siangtho sungah pha lo. A iang Catholic ten tua Lai Siangtho sungah phasak. Bu 73 sungah pha. Tua pen Sirach kici. Tua Sirach sungah hileh Saul a cihmawh lai-in Samuel i kha sam hi. Tua pen Samuel kha takpi amau um. Tua ciang Lai Siangtho kammal ah tua bang om lo ahih cianga bu 66 a kitenkhiat teh tua teng hong kihel nawn lo. Ahi hanga pawlpi golzaw le pawlpi kip mahmah khit penin bu 73 sungah tua om. Tua manin hihte khempeuh in leitungah khemna tampitak om hi, ute naute aw. Um ding pen man hi. Ahi hang khemna i thuak zo ding hiam? Hih khemna, hih bumna sungah i awk khin hiam? Ka sungte bang tun ka sungpa sin gen mai leng. Ka sungte Seven Day suak zo kum 30 bang pha ta hi ve. Ahi hang amau khanglui mahmah hi ve. Kong deih zan a kalh ngawh ngam hia? A gilkial khat in inn sung an luh nuam leh. I kum tam semsem ciang tua dan um ding hiam? Lai Siangtho in a gen bel tua hi mah, ahi hanga leitungah hih dan ki-um hi, va ci teitei ding i hi hiam? Tua manin upna khial pen telsiam ding hiam? Bang ci leh leitungah doctrine pen thu um nai lote ding thupi lo hi. Na up khit ciang na doctrine a man kei leh tua tawh kipial thei lua hi. Na doctrine a man kei leh tua tawh gupna kitan thei lua hi. Sikha va ho kei leh teh leh. Tun si, a tua site amau paradise a om kei ding e. Abraham angah om kei ta e. A kisap ciang, oi, tuate tawh hong zom kik dingin ah, hong ho kei henla, tua kimah sum om ei, na to suk o cin to leteh, a sum hong om takpi leh nang bang cih mawk ding. Um ding na hi. Tua mah doctrine man lo leitungah tam hi. Lian hi. Gol hi. Zai hi. Jesu up ziau tawh kingah lo hi. Jesu na up leh ama thu khempeuh hoih taka i lak ding kisam. Amen. Amen a ci ding i om lai hia guai? Halleluiah. Up ziau tawh kingah lo hi. I up takpi leh i sim zek kul hi. I sim takpi leh hih pen Pasian a, hih pen tahum hi cih pen i theihkhop ding kisam hi. Botkhuan hong pia lo hi. Nang tahum paikhia in hong kici tuansak lo hi. Botkha leh kibotkhial thei ci ei ve Topa Jesu in maw. Ahi hang na mitkha tawh na kidim a leh hih pen tahum hi. Hih pen mangbu hi ahi zong e. A kei leh hih pen tuu hi, hih pen keel hi cih pen na mitkha hong dawk lo ding. Nang a bot ding hong kicial lo bek e. Ahi zong tua tahum cih na muh leh bang cih ding? Pasian in a kha tawh huam nuam lua. Pasian in amah huh nuam lua. Pasian amah theisak nuam lua ciah i khual ding kisam. Tua ciah kha tawh kidim ding kisam hi. Halleluiah. Pasian i up khit ziau tawh manmang lo hi. Na up takpi leh leitungah i nuntakna sungah khemna doctrine man lo tampi tak om a, kha si thei lo hi ci upna pen poi mahmah hi. Dena i simsa Lai Siangtho sungah i leh Jesu si-in thokik a, Pa Pasian hong pai ciangin tua a si mite hong tonpih ding hi cih Zolai a ki-at ziau in ah, ahi a tua hong tonpih ding pen bang hi tak a? Thuhilhsia a lian 12 neu 7na sungah tua Spirit Pasian kiangah pai pen nang sungah a lut kik teh, tua Pasian hu pen ahi ve, tua pen Piancil a lian 2 neu 7na nuntakna hu kici. Tua ciah Pasian piak nuntakna hu lo tawh ei kinungta lo. Tua ciah tua pen tonpih loh phamawh e, tonpih mah ding e. Ahi zongah tua i gengen tua pen Spirit, tua pen Hebrew pau ah ruah, ahih kei leh Greek ah hi leh pneuma kici tangtang. Ruah le pneuma, Hebrew le Hebrew, tua dan na ciamteh leuteh. Tua midangte i soul a cih pen Greek ah hi leh psyche, ahih kei leh Hebrew pau ah hi leh nafesh kici. Lai Siangtho i nafesh a cih pen hih taka om teng ahi ve a taktaka. Lai Siangtho i kha a cih pen hih a nungta teng. Ahi hang Khristian ten kha a cih pen a si teng. Kilehbulh sinsen tua pen i telsiam ding kisam. Lai Siangtho in kha a cih leh nuntakna i neih sung teng ei kha, nafesh, soul. Khristian ten kha a cih leh na sih khit ciangah paradise khawngah paite, gimna neu khawngah paite pen Khristian ten soul ci. Tua i khensiam ding. Tuni pen a hang pianpian khawng hi mai veng aw mate. Hang kei ni, amen. Ahi zong itna tawh deihsakna tawh doctrine man lo om lua tawh pen mangngilh kei ni. Dena i gensa i lungsim sung ngaihsun den ding hiang. I zi i tate i tankhak ding lauhuai hi. Leitungin khem zo mahmah hi. Ei nangin hong khem zo hi. Tena ci dan i inn papite hell i tun le zong tun tung lel un. Na zi na tate bek uh vangam ngah bek le e. Lot bang na sa mahmah hi ve. A zi gum zo lo e, a zi nunghek e. Lungkham mahmah e, Lot pen. Abraham buai lopi. A innkuan vua gupna ngah e. A nasemte nangin gupna ngah ci mai ni. Tua hi le bang, nang zong Lot banga na zi na ta peuh a tan na ut hiam? Lot bang a zi bek a tan hi lo ahi. Mokhaksa tanu khempeuh, Lot in tapa nei lo. Tanu tampi nei. Mokhaksa tanu khempeuh khat zong ngah lo, a makten thudon lo. Ngah nawn lo. A tanu om lai gel, pasal a thei nai lo tegel bek ngah. Tanu mokhaksa te ngah nawn lo. Na a sak mahmah kawmkala a paikhia lanlan kim lai pen a zi tan ta sawnsawn. Tua pen tawntung nuntakna tawh koi ciang ken tuang gen keng, leitung mahmah tua pen na khin ta hi ve. A mokhaksa teng hell ah, ai kei leh kat le mei ah kihal ahi ve, Sodom Gomorrah kat le mei ah. Mokhaksa teng kihal, khuapihte khempeuh tawh kihal khin. A suakta ding kim lai pen a zi tan ta sawnsawn. Bangzah taka nuam lo ding. Leitung hun hong bei takteh, tua i gen khemna tuamtuamte tun a nasia zaw, a thuk zaw hong pai ding. Tuate hong pai taktakteh tampi tak tan ding hiang. Tua ci tan loh nading kidawm ding. Amen. Na zi na tan nuam takpi mah hiam, na phal hiam? Na pasal na tan nuam hiam? Na tate na tan nuam hiam? Ut lo hiang, tu laitak i ut loh hang i nuntakna in tua pen pia zel lo hi. Tua manin a hehpihna tawh thu ngen nen ni. Topa Jesu in ah a laisai no, minute 5, minute 10 zong thuak zo lo maw? Na mitkhu gik lua maw, lawmlawm ci ahi ve. Lungsim ngaihsutna na zawh hangin taksa pen cimawh pahpah hi ci hi ve. Pawlpi mite zong tua dan hi lel ding hi uh teh. Pasian thu um maw, um lo, um mah. Tua leh bang dinga biakinn pai ding zo vet lo. Bang dinga nasep gim leu teh i musuak pahpah. Bang dinga kikhop ciang thadah. Leitung ngeina ahi ve. Tua ciang Topa Jesu in tua taka warning hong piak pen banga, lungsim a ut hangin taksa pen zawngkhalin thanem hi. Tua ahih manin ah na puk loh nadingin bang cia le? Puk loh nading bang hih ding? Thu ngen ding. Kua hehpihna tawh khatvei tawpna la sa ni. La sa lo pe khawl ding te. Dena sumpi don laitaka pen sa ni. Musician te na mang pai hehpih ngu di vo. I kigen khol lo hangin a piang veve in ci. Mangpi koi om a. A ihmute zong khanglo ta vo, koi la sa ni ei. Halleluiah. Kei vekpi in ding ni maw, vekpi in ding ni ei. Hih la sa ni in tua ciang tawpna la ci ni in maw. I lungsim takpi tawh sa ni. Khutkuak masuan ngiungeu in i zi ta nusia in vangam kah leng nuam tuan lo ding hi. Innkuan kim dingin hanciam ni. Amen. Zi a khutkuak masuan ding maw Topa mu ding hi bangin, atna ni khat bek zong sem lo puak ding bang. mai mu ding aw, amah dotna ding mi khat zong tonpih lo, kua pai ding aw. Mawhna sung a mawk bei kum teng khat vei sam kik thei leng aw, a vekpi in Topa bia. Hih bangin ah, te kibuai ciang, i nupi le papi lo ciang, a hun nawn lo, a om nawn lo ciangin ah, i piak kik dawh phang nem lo. Tua manin i nuntak lai mah in ah, i khangno lai mah in ah, i ham ma mah in ah, i teek ma mah in ah, mualtung i kah theih lai in ah, guam sung i pai zawh lai in ah, sehnel gam ah i pai zawh lai in ah, i lungsimte Topa kiangah khatvei ap kik zel ding hi hang. Bang hang hiam cih leh, hih bang tawh i pai leh i lampi pen man lo ngelngel ding hi. Zong tonpih lo, kua pai ding aw. A ka tun ding un mi siangte sun lai na citakin sem. Sihna zan in hong phak ma in mi ngahna sep thei lai se. Sih ding a khut thuak masuan in hong honpa mai mu ding aw. Amah dotna ding mi khat zong tonpih lo, kua pai ding aw. I lungsimte suahkhia in ah, i ngaihsutnate suahkhia ni. Bang hang hiam cih leh, tua la i sak dan lian tua hun hong tung ding hi. Ka hunte pia thei leng ut sing maw i cih hun hong tung ngeingei ding hi. Zan khuamial hun hong tung takpi ding hi. Tua ahih manin ah a kai luat ma in ah i lungsimte sung ding hi hang. I lungsimte Pasian tungah a thakin ki-ap ding hi hang. Mi khempeuh in second touch lawn kikna kisam hi hang. Leitung in ah hong tuam pahpah in ah, leitung nuntakna in ah kibuai pahpah in ah, i hun khempeuh tua bei hi lo hiam? I ngaihsutnate khatvei kisit pha ding hi hang. Hih lai na gen pen ahih leh, kha khat beek Pasian kiang tunpih lo i om khak ding cih hi in ah, i vek a gupna ngah cihna hi hoih mahmah hi. Ka lunghihmawh pen ahih leh, kha khat beek tunpih lo gen lo bangzah i mangthang ding hiam cih pen hi ka lunghihmawh. Kei ka mangthang ding hiam? Nang na mangthang ding hiam? I khangnote a mangthang ding hiam? I pate a mangthang ding hiam? I nute a mangthang ding hiam? Tua tawntung kikhenna taktakah Jesu in khitui hong nulsak mah inteh. Gupna ngah mah ni, Jesu in hong hon zo hi. I up takpi nak le ngah mah ni, Jesu in hong tan khin zo hi. Ahi hang tampi tak i nuntakna sungah i tan ding tampi tak om hi. Tuate a nunung teng tan takpi leng, tawntung kikhenna, sihna le tawntung nuntakna in hong khen takpi leh, tua hun cianga bangtan sau ding thei khang, tua taka a nop lo ding taktak pen bangzah taka nuam lo ding hiam? Tua ahih manin ah i nuntaknate khat kisit kik zel ding hi hang. I nuntaknate khatvei kilungngai kik zel ding hi hang. I vekin thu ngen khawm ni. Ki-ap khawm ni. Bang hang hiam cih leh, tu laitakin ah hun hoih lai. Bang hang hun hoih, gal tampi om hang, i biakinn sungah nuamtakin kikhawm thei hi hang. Buaina tampi tak om hang, sihna in hong tuam sam lo hi, nungta lai hi hang. Hih tak a biakinn sung na tun lai le a nungta lai hi teh, amen. I nuntak lai tengin Pasian tawh kipawl thei ding hi hang. Tua ahih manin i nuntak lai tengin i innkuan tawh i kikhen loh nading thupi hi. I zi tate, papi khawng hi teh, nupi khawng hi teh, i vei penpen, nupite in a pasal le tate kivei pen hi. I pianna i nu le pa nangawn sangah i ta, i sung pan piang tate kivei mahmah hi. Tua teng taktak tan dingin ngaihsun le teh, tua nang na vei bangin na nu na pa in nang vei hi. Tua vei tan dingin ngaihsun in, a nat ding dan, a nat ding dan. Leitung khempeuh ngah kha mah ni. Pilna khempeuh zong ngah kha mah ni. Hauhna khempeuh zong ngah kha mah ni. Lungnopna khempeuh zong ngah kha mah ni. Ahi zong tua mihaupa bangin ah zan khat thu in tua a kha nuntakna tan le bang metna om tuan hiam a ci ve Jesu in, amen. Tua ahih manin i vekin ah khatvei, i vekin ah ki-ap ni na, tua ciang kei tawh a nunung ah kei in khum ding maw. Halleluiah. Van a om ko teng biak Topa aw, tuni-in Topa kote in ah nang kong nei ka kisak laitak un, Topa aw, Topa aw kong cih laitak un nang na nong za hiam cih pen lunghimawh peuhmah hi ung Topa. Aw, leitungah Topa nang um tampi tak om hi. Na sap mi tam ahi zong na teel mi tam lo kha ding hi ci-in Lai Siangtho zong kigen khin hi Topa aw. Hih na tate hih sungah Topa aw, a mangthang ding ut lo hi ung. Ka tate uh mang ding deih kei ung Topa. Ka zi uh mang ding deih kei ung, ka pasal uh mang ding deih kei ung. Ka pi, ka pu, ka nu, ka pa uh mang ding deih kei ung, hehpihna tawh Topa tuni-in ah hih na tate ka vekun kha khat tawh lawng in Topa aw. Tua a kipat cilin nuntakna hu nong mopsuk kha in ah nang kiang pan hong pai tua nang nong hopihna, aw, nangma hopihna kha in tuni-in Topa thakin nong hopih lai inla, nangman Topa ko teng ompih ding hi teh Topa aw. Sanggamte aw, ngaihsun lai ding hi hang. I ngaihsutna Topa aw ci hi hang. Khamuang hi hang. Tua i khamuanna zong Topa in ka ta aw hong cih ding deih hi hang. Amen. Amen. I ci ngam hiam? I lungsim khempeuh Topa tungah i sung ngam hiam? I ngaihsutna khempeuh sung ngam hiam? Biakinn sung bek a sung ngam kei leng i inn ah kisung man lo hi. I zi tate tawh, i an nek ding tawh, i lungkhamna tawh, i tate sangkah nading tawh, i nasep kuan ding tawh, i puan sil ding, i puan sawp ding, i zi pai ding, hih teng khempeuh in kal khat a vekin kilumletin paipai mai a, Pasian ading hun pia zo lo hi lo i hiam? Tuni bekin Pasian ading i lungsim khempeuh sung lo ding hiam? Tuni bekin i lungsim khempeuh, ngaihsutna khempeuh sung lo ding hiam? Hebru sungah tuni a kicih laiteng khempeuh in hun om lai hi ci. Amen. Tuni pen bei nai lo hi dingin ka um hi. Jesu in siampi lian nasep khawl nai lo hi dingin ka um hi. Bang hang hiam cih leh gimna nam sagihte zong kipan nai kei. Bang hang hiam cih leh leitung bup ah biak theih loh nading thu zong om nai kei. Tua ahih manin Jesu in siampi lian sem lai hi. Jesu in nang mawh nang maisak nuam lai hi. Jesu in nang adingin na sem nuam lai hi. Tuni-in a thakin ki-ap lai ding hi hang. Kei pan kipan ki-ap ding hi hang. Kei ading zong thu ngetsak un. Upa khat hi lawmlawm ka nuntakna sungah a min ah upa sep tam semsem, leitung tawh kiluah semsem zaw ding hiam? Pasian biakinn sungah i pai semsem le Pasian tawh kinai semsem ding hi lo hiam? Bang dinga ni guk pen in hong zo zaw ding hiam? Ni sagih pen a vanglian zaw hi. A sagihna pen thupi hi. Bang hang hiam cih leh Pasian in siangthosakin thupha piak ding. Hih ni in a vangliatna om lo hiam? Tua ahih manin ah ni guk sungah na buaina khempeuh, hun na piak man lo khempeuh nang in zong Topa in hong siangthosak thei ding hi lo ahi hiam? I lungsimte ngaihsun lai ni. Sanggamte aw, na kha mit uh na hong un. Na lungsim ngaihsutna khempeuh na hong le uh teh. I innkuan in kikhen taktak leng, i pawlpi bup in kikhen taktak leng, ka gen pen hih hell le nuntakna, tawntung nuntakna le a khuapua lamah kikhenna hi ka gen. Khuapi sunga omte khitui luan pen na mahmah veve ding hi, ute naute aw. Kha khat bek Pasian kiangah tonpih lo pen phadawm lai hi. I innkuante tonpih kei taktakin khuapi sungah ding le lan le na mahmah ding hi. Ngaihsun pha in. Tua sangin ah na zaw om lo ding. Tua hangin Jesu in khitui khempeuh a nul kul pen bang hang hiam cih leh nang le nang a khitui a nul zawh loh man hi hel ding hi. Na zi na ta tan taktak le te nak nat mahmah ding hi, ute naute. I lungsimte sungkhawm hi. Pasian mai-ah tunin bok thei lai hiang. Pasian mai-ah tunin kun thei lai hiang. Hun khat ciang na kun nop loh hun hong tung ding hi. Tua hun hong tun ma-in ah tuni a kicih lai Pasian mai-ah kun ding hiang. Amen. Khatvei thu ngen khawm lai ni. Midangte a ding thupi mahmah hi napi in, midangte i khual zawh ma-in i innkuan sungah kha mangthang tampi om lai hi lo hiam? I zi i tate, i pasalte kha mangthang hi pi hi lai hi lo hiam? Tua pen i mu kim takpi mai. I khangnote mawhsak kei ni, ei mahmah zong kha mangthang hi lam i kipuak kai hiam? Topa kiangah kiko ding hiang. Topa aw, hong taisan ken ci ding. Topa aw, hong nusia ken ci ding hiang. Topa aw, ka nuntakna, Topa, nuntakna laibu sung pan hong lakkhiatsak lo ding hi ta ci ding hi teh. Mangmuhna lian 3 a neu 5na sungah kei tungah hong citakin nuntakna laibu sung pan na min lakhia lo ding hing ci. Amen. Nuntakna laibu sungah min ki-at nai lo zong om gige hiang. Hehpihna tawh Pasian mai-ah ki-ap lai ni. Khatvei a tawpna in ah khatvei Pasian mai i vekin a ki-ap ni in, tua tawh i hun khempeuh zo hisak ni maw. Ko teng nei Topa Pasian aw. Vantung a om ko tung vek Topa Pasian, tuni-in ah Topa na Sabbath ni hi a, nang mahmah in Topa aw, gim lo tawl lopi a na tawlngak ni hi. Nang na tawlngak pen kote thupha nong piak nop man ahih man tua na hang lungdam kong ko hi. Na mainuai ah kong kunpih uh ka mawhkhelhnate hong maisak takpi in Topa. Aw, nuntakna laibu sungah, Tuuno nuntakna laibu sungah ka min a kiguang lopi ahih khak zenzen leh Topa hong hehpih in hong guansak in. Hih takah na tate min a kiguang lo kha zenzen om leh Topa hehpihna tawh hong guansak ta peuh in. Ka mawhnate uh si bangin a san lai a om ahi a, nangma i na tapa sisan in a tuam loh, a sawp siang loh, a siang lo om leh Topa tu mahmah in hong sawp siangsak ta peuh in. Ka nuntak lai-in Topa nangma kiangah nangmah tawh kipawl dingin tuni-in a thakin hong hopih ngiat ta in. Tuni-in ah Topa hih biakinn sungah a om na ta khempeuh ka mimal kim un Topa nong hehpihna in hong ban a, nangma i angvanna nong muhsak a, ni khat khit ni khat haksatna om lo hi lo a, tua haksatnate khempeuh tungah Topa nangma thu tawh a gualzo den na tate nong suaksak zel ding deih in, tuni na buak na thupha, na cidamna thupha, na daupaisak nopna thupha, na muimamsak nopna thupha, na lawhcinsak nopna thupha, kha vei nopna thupha, innkuan veina thupha, zi le ta itna thupha, pasal itna thupha, innkuan ki-itna thupha, nuten tate itna thupha, taten pate itna thupha, taten nute itna thupha, pi le pu itna thupha, hih innkuan sungah, hih pawlpi sungah nong tunsak ngiat ding deih in Jesu min tawh i thu teng ngenin kia buk teng ko teng biak Topa Pasian.